Halo teman-teman, aku dapat hadiah. Ini dari nenek nih, stiker rebus banyak banget. Nenek aku baik banget karena aku rajin puasa Ramadan. Sehingga puasanya tamat dan aku dikasih hadiah stiker rebus sama nenek. Oh ya teman-teman, jangan lupa diklik like dan subscribe supaya kalian juga dapat hadiah seperti aku. Nah teman-teman, aku potong-potong dulu ya seperti ini. Potong 3 dulu, nih aku mau potong yang bus Maudi. Kira-kira bus ini nanti ditempelnya di mana ya? Oh ya, aku mau tempel nanti di depan rumah nenek aja, di kacanya biar bagus. Betul kan teman-teman? Terima kasih teman-teman yang baik.